Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu ndiponso chenjera cha Mzimu Woyera zikhale nanu nthawi zonse. Malo mwa Ambuye Archiepiscopi George Tambala amene nakukhala nafe mwambo uno koma ali kuntchito zina ku Tanzania andituma kuti tikhale nawo mwambo uno tipemphere limodzi chaka chino cholemekeza mtanda wa Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye ali woyamika ndi okondwera chifukwa cha kukumana kwanu inu akhristu motsatira ndi bungwe la Divine Mercy. Kuyambira dzulo lija mwakhala mukuchita mapemphero, kulapa komanso ndera maphunzitso okhudzana ndi mtanda wa Ambuye Yesu, tanthauzo la mavuto moyo wathu pokonzeka chaka chimenechi. Ndiponso mwapadera tiwathokoze ansembe onse amene akhala kuthandizani, poyamba chaplain anu abambo Likhucha, komanso abambo Kubalasa, abambo Damaseke, komanso lero abambo Joseph Kimu amene atitsendera maphunziro athu. Ndi zimene akamba zija sikuti inenso ndingalika zambiri ayi, zambiri akamba kale ansembe athu. Tisanayambe nsembe ya misa tiyendivomere tikulapa machimo athu. Ndikululira Mulungu wa mphamvu zonse ndinu nomwe ambale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virgo, angelo oyera onse ndinu nomwe ambale kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wa mphamvu zonse atite chisoni, afafanize machimo athu ndi kutipititsa tonse ku malipiro osatha. Amen.
Tipemphere. Mulungu Atate athu, mwana wanu anavomera imfa ya pamtanda kuti akwaniritse kufuna kwanu ndi kupulumutsa anthu onse. Ife amene tikuzindikira misteri ya mtanda pansi pano, mutithandize kuti tilandire zabwino za chipulumutso chosatha kumwamba mwa mwana wanu Yesu Khristu amene ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu a buku la Numeri kapena kuti chiwerengero. Aisraeli adanyamuka kupita ku phiri la Holo, nadzera njira ya ku nyanja yofiira, kuzungulira dziko la Edomu. Koma pa njira adayamba kunyong'onyeka. Adawiringulira Mulungu ndiponso Mose adati, chifukwa chiyani mudatitulutsa m'dziko la Igupto kuti tidzafere m'chipululu muno? Pakuti kuno kulibe ndi chakudya chomwe, ngakhalenso madzi, ndipo chakudya chachabechi chatikola. Tsono chauta adatumiza njoka zaululu monga moto pakati pa anthu aja, ndipo zidawaluma, kotero kuti Aisraeli ambiri adafa. Ndipo anthu adabwerera kwa Mose, namuwuza kuti, pepani, tidachimwa poti tidatsutsana ndi chauta, ndipo tidakangana ndi chauta ndinu nomwe. Mupemphere kwa chauta kuti atichotsere njokazi. Choncho Mose adawapempherera anthuwo. Tsono chauta adawuza Mose kuti, upange njoka yamkuwa, ndipo ipachike pa mtengo. Aliyense olumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala moyo. Choncho Mose adapanga njoka yamkuwa, nayipachika pa mtengo. Ndiye ankati wina aliyense njokayo ikamuluma, munthuyo akang'ana njoka yamkuwa ija ankakhala moyo. Mawu a Ambuye. Nyimbo ya Sali. So far
ankalata ya Paulo oyera kwa Filipi. Yesu Kristu anali nawo umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kufanana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakuzitengera maonekedwe akapolo ndi kukhala munthu onga anthu onse. Ndipo pamene anali munthu choncho adadzichepetsa nakhala omvera mpaka imfa yake yapamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti zinthu zonse zakumwamba, zapansi pano ndiponso zapansi pa dziko zidzagwade pansi ndi kuchitira ulemu dzina la Yesu, ndipo onse adzavomere kuti Yesu ndi Ambuye, kulemekeza Mulungu Atate. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Nyimbo ya Mtenga Wabwino. Mtanda wa Yesu Kristu umatitsimikizira chikondi chozama chimene Mulungu anatikonda nacho ife anthu ochimwa. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mtenga Woyera monga adalembera Yohane. Yohane mutu wa 3 kuyambira ndime ya 13 mpaka ndime ya 17. Yesu adauza Nikodemo kuti palibe munthu adakwera kupita kumwamba koma Mwana wa Munthu ndiye adatsika kuchokera kumwamba. Monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kudzapachikidwa kuti aliyense wokhulupirira Iye akhale nawo moyo wosatha mwa Iye. Pakuti Mulungu adakonda anthu a pa dziko lonse lapansi kwambiri, anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adamupereka kuti aliyense wokhulupirira Iyeyo asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano osati kuti adzatsutse anthu,
koma kuti adzawapulumutse. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, nsembe ya misa ino ndotithandiza kuti tichite chikondwerero cholemekeza mtanda wa Ambuye Yesu Khristu. Komanso misa ino kwa inu amene munasonkhana kuno masiku awiri amenewa ndi nsembe yoti tithandize makamaka kusungitsitsa ndi kuzama koposa ndi chakudya cha Mulungu pa zimene takhale kuphunzira. Pamene tikulemekeza mtandawo kudzera mwambo uno, inuyo mwadala koposa chifukwa kuti mwakonzekera bwino chaka cha lero pakumva maphunzitso osiyanasiyana okhuzana ndi mtanda komanso masautso a Ambuye Yesu ngakhalenso amayi Mariya. Maphunziro amenewa ndi gawo limodzi la mawu a Mulungu amene tawerenga pano. Monga mudziwa kuti Eklezia Katolika amafuna kuti ana ake adzimvetsa maphunzitso a mpingo kuti chikhulupiriro chawo chikule pakumvetsa zazikulu zimene timakhulupirira kapena misteri zimene timakhulupirira ifeyo. Mwathandizidwa, mwaunikiridwa. Kutengera pa umunthu kungophunzira chabe, kungomva chabe sikwanira ayi. Kumasowa kuti zimene tamva zija zikhazike mu mtima mwathu komanso zigwiritse ntchito. Pauzimu zimene tamva kuti zikhazike zigwire ntchito mwa ife timasowa Ambuye Yesu mwini wake ndi chakudya cha Mzimu Woyera kuti agwire ntchito mwa ife. N'chifukwa chake mwambo uno tilandira Ukaristiya. Nsembe ikuperekedwa kuti tizikizire zimene tamva zija, ndipo tikalandira Ukaristiya Ambuye Yesu amene tikulandira aja athandize kuti zimene tamva zonse zija tisunge muchani kodi, ndipo tisangozisunga chabe koma tiziraninso kodi tizigwiritse ntchito, tizichite. So Ambuye Yesu ndi amene amathandiza ndi Mzimu Woyera kuti tisinthike tikwanitse kufuna kwa Mulungu. Ndibwerezanso kuti maphunzirowa kumva ndikosavuta koma kuwasunga ndi kwakwanitsa. N'chifukwa tisowa Ambuye Yesu ndi Mzimu Woyera amene pamisa pano atithandize. Komanso ikatha misayi tini mwambo winanso oti tidalitse zinthu, tipemphere korona komanso tipembedza Ambuye Yesu. Ndiye kuti tilowanso chigawo china chakuti ukalisatandira uja ukamagwira ntchito mu mtimamu tifunitsabe ndithu Ambuye tikupembedzani kuti ife mutithandize kukwanitsa zimene taphunzira pano. Choncho mwambo uno abale ni mwambo wakulu kwambiri kuti uthandize miyoyo yathu kuti maphunzitso a mtanda akhazike mwa ife ndipo tiwakwanitse, tiwachite ndi chikondi, ndipo kenakonso tisayiwale chifukwa ambiri mwa inu ndinu atumiki a chifundo cha Mulungu, si choncho? Ndiye mu mpingo magulu amene timalowa ine timafuna kuti ifeyo tizame, tikhwime, tikule mu Chikhristu. Koma sithera choncho, sithera pomwepo ayi. Aliyense Mkhristu obatizika akakhala mu bungwe amakhalanso mtumiki, mpostoli otumikira zimene akuphunzira zija. Choncho inuyo ndinu atumiki, ndiye kuti mukhale akazembe okaphunzitsa ena ndi unikira ena zazikulu zimene maphunzira pano koma zimene mukuchita mmoyo wanu. N'chifukwa chake ndimakondwera amene ndimamva maphunziro, ndimazitsatatu ngakhale ena simandiona koma ndazitsata zonse. Zeba mukubala safotokoza dzulo zina Damaseka anena mwina kupatula zina za ma-AM ifa ndimagona ma-AM munde sinamve ndi zalero za bambo. Ndipo bambo anatsindika bwino kuti maphunziro awawa masiku awiriso atani kodi
achepa. Pamene kuti mukhale ndithu sabata yathunthu bambo chaplain imene ndi invitation kuti nthawi ina mukakonze bwinobwino kayopita ngati ukachapita kuja kuseminare kusongerana ndalama bwinobwino mukakhazikike tili modzi kotati osapanga mothamanga kukhazika bwinobwino kuti tiphunzire timvetse ndipo tizame ndi kukhazikika maphunziro atiyo kodi amenewa. Abambo anakamba zimene zifuna kuti maphunziro a mpingo ndi ozama komanso ndi ambiri kuti athandize moyo wathu. Nchifukwa mu mpingo sungane kuti ndamaliza maphunziro iyayi. Kumaliza maphunziro ndi kuti wagona wafa uli mbokosi ndi mati ndani kuti panopa ndamaliza. Komabe kumambanso makaphunzira zinatu umakamba kuona anjelo kuti kodi kuno nkotere ataonani temepeze chonchi kodi masaironso anjelo amakhala mtundu wina si akwayasiyanu wanso ayemakhala ena ndi umakaphunziranso kuti ndi kuti kuphunzira siku tani kodi ndikwamba iza bayefuna kuti inuyo mwaphunzira zambiri lero koma simunamaliza koma zimatenga zija mukathandize ena. Chifukwa chani maphunzironso bambo kubasa nafotokoza dzulo mulumiza ndi bambo lero kuti anthu ambiri mwa ife tikanavutikabe kumvetsa kuti kodi mtanda ndi kuvutika ndi chani. Ndipo makamaka lero chifukwa mipingo yokamba za baibulo yachuluka imenenso ilibe maphunzitso ozama okwanira. Magulu a anthu amene adzitengera zinthu mwa iwo okha kumaphunzitsa mawu a Mulungu opanda upangiri weniweni akusokoneza mtundu wa anthu enanso akusokoneza inuyo muli muno. Alipo amene wanena pano ansembe aja kuti basi mavuto muwathawe, alipo wanena kuti mtanda muutaye ngopanda ntchito, alipo wanena ayi. Ndiye mwine kuti osewa basi ansembewa angodzamba tuluka miloyo yopanda ntchito koma amene mamvera ajawo kuti chonse chingochitika mmoyo kungodwala malungo basi zimene nziwanda zimene dzidzi inu akulodzani iyayi. Ngati mwana wa munthu adalolera kuti alandire mazunzo amene Ayuda anafotokoza bambo etu kuti mtanda pakati pa zeze zotani kodi pakati pa Agiriki zeze zotani kodi zonjonzeka nkhale pa Ayuda pamene chifukwa kamampachika musimu choti anthu adzimuona sichoncho aphunzirepo anthu kuti asadzabenso kapena asadzapangenso zimene sichoncho. Tifuna kuti mukhale akazembe oti mungaphunzitse zoona maphunzitso a mpingo maphunzitso a Mulungu kuti ndithu mkhristu umayenera kuti uphunzire kudzera mavuto amene kutani kodi ukumana nawo. Ndipo taonani anthu onse mukuwaonawa ambo Yesu mwini wake amene adanyozeka pa ndanda paja lero ndamene tikumpembedza. Amayi Mariya awo ali pafupi ndi ndanda paja anakhala chete madzulo onse kudandaula, lero ndamene tikutani kodi tikuwalemekeza. Soneza kuti mavuto munthu ukamvetsadi umakolola zazikulu zimene zimalipeza chikhulupiriro chako komanso zimakupangitsa kuti iweyo ndithu chipulumutso uchipeze ndithu. N'chifukwa chake maoyamba aja atiunikira zimenezo akuti pasa samale ya zimene takambirana zija. Ndipo tisangoyang'ana mtanda chabe ayi monga wanenera Mose uja kuti ayi kayang'aneni pa mtanda mwalandira kapena mwagula mitanda sichoncho. Ndiye kuti mukutenga mtandawo sichoncho mupita ku nyumba kwanu chida chanu chimene chocho kumatu ndalama tipereke. Apereka kale kuti ndalama bambo anthu apereka kale apereka kale ndalama sadapereke tsono chipulumutso uchipeze pokuba ana kuti mupereke 4,000 ndiye musanira kuti ayi ayipoteza mtanda abambo mtanda useze mukhala ndi ngongole iyayi inuyo musauze mtanda popereka chani kodi ndalama eti. Ndionera kuti mtanda umautenga tsopano eti. Ndipo sikuti bambowa angofuna kuti mugule ayi koma akufuna akuunikireni kuti mtanda mwenera kutani kodi mwenera kutani kodi
kuutenga ndipo kaulalikeni, chifukwa ndiye chipulumutso ndani kodi cha inuyo. Tidzaona kuti ngati munthu mavuto adzula pansi pano amene ukumana nawo uli munthu okhulupirira, sutenga nthawi yakupemphera ndi kusinkhasinkha kudzera m'malemba oyera, mavuto odi akhosanduka ngati temberero. Koma ukapeza mpata wopemphera ndi kusinkhasinkha monga taphunzira muja, mudzapeza thandizo komanso mudzapeza chipulumutso, ndipo ena mudzatani kodi mudzapeza chipulumutso. Ndipo inuyo atumiki ambiri mwa ina Divine Mercy mukuyenera kuti muthandize dziko lapansi kupeza chani kodi chipulumutso. Choncho mukuyenera kuti musauke ndithu pakupemphera mosalekeza, pakuchita chifundo mosatani mosalekeza, komanso pakupirira zonse mosalekeza. Ambuye Yesu amene tiwandire mu Ukaristiya pa misa ino athandize aliyense mwa ife amene wapangana maphunziro amenewa, kuti Ambuye Yesu mwene wake amuthandize, komanso amene akutitsata, amene achita nawo mwambo umenewu mapaliso osiyanasiyana, komanso amene inafe pano akuyenera kuti atsekule mitima yawo ndi kulola Ambuye Yesu kuti abwere mwa iwo mu uzimunso amene sathaulendo Ukaristiya, kuti Ambuye Yesu awathandize kumvetsa mavuto komanso mtanda. Amen. Kumvera kwa kuimba nyimbo namba 49. Ibabu yawe ya
Abale, poyang'ana mtanda wa Yesu, tiyeni tiyamike chifundo chake chodabwitsa ndipo tipempherere anthu onse. Tipempherere Eklesia oyera wa Mulungu kuti asaleke kuutsa chikhulupiriro m'mitima yathu pakuonetsa mtanda wa Yesu Khristu. Tipempherere Akhristu otayika ndi onse amene analeka kupemphera kuti adzidzimuke poyang'ana mtanda wa Yesu ndipo abwerere kwa mpulumutsi wawo. Tipempherere anthu odwala ndi onse amene ali m'mavuto kuti aweramukire ndi kuyang'anitsitsa mtanda wa Yesu ndipo apeze mwa Iyeyo mphamvu zopirira zowawa. Tipemphere kolimba kuti mtanda wa Yesu ukhale chida chotilimbikitsa pa utumiki wathu mu bungwe la Divine Mercy pamene tili kuyesetsa kufikira maparishi onse mu archdiocese komanso mu dziko lathu lonse. Tipempherere atsogoleri a mu mpingo, ansembe, abrazala ndi asisteri kuti mtanda woyera wa Ambuye Yesu ukhale nthawi zonse chida chowalimbikitsa m'masautso a utumiki wawo ndi kuwapatsa chitetezo cholimba ku zoyipa ndi manyengerero a Satana. Tipempherere dziko lathu la Malawi kuti Mulungu ayike chikondi m'mitima ya atsogoleri ndi nzika kuti pasakhale kusankhana mitundu pakati pathu ndipo umodzi ukhazikike m'dziko lino kuti mudzaze ufulu weniweni othandiza kukweza miyoyo ya anthu. Tipempherere maiko onse a dziko lapansi omwe akuvutika ndi zipsinjo zosiyanasiyana monga nkhondo, njala, matenda, ngozi zachilengedwe kuti alimbikitsidwe kudzera mu mphamvu yanu ya mtanda ndipo kuti pamene akudutsa zowawazi asataye mtima koma akhulupirire koposa chifundo chanu chomwe chimaona zonse.
lathu la Divine Mercy Apostolate, kuti tikhale atumiki okhulupirika ndi odzipereka kwa toto moyo pogwira ntchito yofalitsa uthenga wa chifundo cha Mulungu. Ife tonse tipemphererane kuti mtanda wa Yesu uyatse m'mitima mwathu chifundo choti nafenso tizisenza mtanda wathu molimba masiku onse. Mulungu Atate athu, mwana wanu adatiuza kuti akadzapachikidwa adzaonekera anthu onse kwa iye. Landirani mitima yathu pamodzi ndi mapemphero athuwa mwa Yesu Khristu Ambuye athu.
Yesu fumu ya
pempherani tsopano kuti nsembe yanga ndi yanu pamodzi ndi Mulungu Atate wamphamvu zonse. Ambuye tikupereka kwa inu nsembe ya pamtanda imene afafaniza machimo a anthu onse. Tikupemphani kuti tiyeretse kwa zochimwa zathu zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi ndikofunika ndikuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Iye adapulumutsa anthu ndi mtengo wa mtanda kuti pomwe padafumira imfa pomweponso pafumire moyo, ndipo kuti uja amene adagonjetsa ndi mtengo agonjetsedwenso pa mtengo pomwepo mwa Khristu Ambuye athu. Kudzera mwa Iye anjelo akutamanda ulemerero wanu, maulamuliro akupembedzani, onse amphamvu akunjenjemera pamaso panu, aulamuliro amphamvu ndi aserafi akumwamba onse akuyimbirani ndi chimwemwe chachikulu. Tikupemphani kuti mawu athu alumikize ndi mawu awo pamene modzichepetsa tikulemekezani pamodzi nawo poyimba kuti Ambuye nkoyenera ndithu kuti zolengezedwa zanu zonse zikuyamikeni, popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu, kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izi zotamandidwa pamaso panu,
kuti isanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene atilamula kuti tikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene anali ukaperekedwa anatenga bredi nakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya anatenga chikho nakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano latsopano ndi chosatha, amene adzatsidwa ndi anthu ambiri kuti afanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndi pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi yoyera kuti tithokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepeserayi ya mbumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti yanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi mzimu wake woyera, ndipo tikhale thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse, kuti tikalandire nawo zokoma zanu, limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala, amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala, ndiponso amartiri anu olemekezeka, ndi oyera anu onse, amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbise chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu, ndi George Archiepiscopi wathu, ndi aepiskopi ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lomwe mwafuna kuti lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka mmoyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu. Kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Amen. Monga momwe mpulumutsi watilamulira,
ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu tikunena mosaopa kuti Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife ku zoyipa. mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pa masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu munauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatsane ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tipasane mafuno a mtendere. nawo Ambuye Yesu kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ndakuphatula kankhosa.
Yesu, pokesa makazi pauko. Yesu mwana wa Mulungu, anafafanisa majibu. Tipembedze, titamate, Ambuye nitaka wake. Tipembedze, titamate,
inu Ambuye Yesu Khristu, tikuyamikani chifukwa mwatilimbitsa ndi chakudya chanu chopatsa moyo. Tapota nanu ife amene munatibwezera moyo pakutifera pa mtanda, tifikitseni ku ulemerero kwa akufa, inu amene muli ndi moyo pa nthawi zosatha. Ulemu Vicar General athu Father Vincent Mwakwawa, Chaplain athu Father Stephen Likucha, mlendo olemekezeka amene ali pakati pathu Father Joseph Kimu, Director aku Radio Maria amenenso muli pakati pathu, Bambo Chizule amene muli a chaplain akulikuni dinale, Bambo Mthana amenenso muli a chaplain aku Mchinji dinale, akwaya amenenso mwatiimbira bwino tsiku la lero, mulandire ulemu wanu. A TV station Kuluntha komanso Radio Maria ndi Radio Alinafe amene muli pakati pathu tsiku la lero, mulandirenso ulemu. Apostoli anzanga amene tachoka ku madinale osiyanasiyana, osayiwala a chair athu, a vice chair athu apa diocese Maina Manja, mulandirenso ulemu wanu. Ine pano ntchito yanga ndiyochepa, ndiyo kudziwitsani kuti tsopano ndi nthawi ya zolankhula, ndipo amene atilankhule ndi anthu atatu, ndipo amene atiyambire ndi a vice chair athu Maina Manja, kenako a chaplain athu Bambo Likucha, ndipo amene atimalizire ndi a Vicar General. Ndizikomo mamene ndinganene, ndizikomo, ndizikomo ndinganene, ndizikomo. Ulemu kwa a Vicar General Mwakwawa, ulemu kwa chaplain athu Father Likucha, ulemu kwa Father Kimu, ulemu kwa Father Kubalasa, ulemu kwa Father Kizule, malo mwa a chair Dr. Janet Banda esi ndi komiti yonse ya Divine Mercy, imvani ndithu kuthokoza kwathu chifukwa cha chaka ichi chakoma etatumiki. Khanga titimangeso misasa pati pompano. Tikuthokoza kwambiri chifukwa chonena kuti nthawi zonse tikakupemphani mmakhala nafe, ndipo chakachi mbiri yake mbuyomu timapangikira ku Luanda, atumiki a Divine Mercy amapita ku Luanda. Koma nthawi ina anayenda limodzi ndi malemu Bishop Ziyaye amene ananena kuti yaye tiyeninso tibwerere kumuzi bwanji chakachi tizipangira pano. Ndipo kwa ife a Divine Mercy chakachi ndi chachikulu kwambiri. Sipokhapo ayi a bishop athu atambala atipasa sapoti yayikulu ndipo amatilimbikisa. Sizokhazo inunso ansembe athu tikakupemphani mukumabwera ndithu ndikukhala nafe ndikuphunzitsa. Ndipo chakachi ndisaname chaposeti taphunzireti ali pamene wabwerera chabe ayi mmene munalalikira a Vicar General tamva ndipo tisintha. Nimafuna kuzera muziphunzitso zanu tithokoze Mulungu lero kuti nali siku limene chauta analipanga eti. Tithokoze Mulungu chifukwa sichapafupi kuti zinthu ziziyende mpaka zifike pamathero pano. Kumapeto kwa zonse ndithokoze atumiki anzanga amene mwakomesanso mwambo uwu
chifukwa kupanda inu sibwezi zitatheka iyayi. Pakali pano tili ndi madinali pafupifupi 7 kuyambira anchinji dinali. Tayimani kumene muli anchinji dinali akuoneni afike cheno. Tili ndi adowa dinale, tili ndi likuni dinale, tili ndi mtima woyera dinale, tilinso ndi eni mudzi pano Maula dinale. Tayimani akuoneni. Komanso Mponera ndi Mponera dinale. Mulipo? Okay. Dowa dinale, okay. Kuzera muziphunzitso zanu ansembe athu tikuti pasi pa mtima ziko kwambiri. Malinga ndi nthawi sinifuna kuchulusa zoyankhula. Kwathu ni mathokozo. Mwapadera ndithokozenso akwaya amene mwatiimbira. Tikuti ziko moti aombere m'manja. Ndikuthokozanso atumiki anzanga komiti yonse amene tayendesa mwamboyo kuti chakachi chitheke bwino. Koma mzonse tikuthokoza Mulungu. Tizikomo mamene ndinganene ndizikomo. Pa nthawi ino ndizisa chaplain athu kuti atiyankhule zikomo. Afika cheno athu olemekezeka Bambo Vincent Mwakwawa, Bambo Joseph Kimu, Bambo Richard Mtana, komanso Bambo Elias Chizule, asisteri athu osiyanasiyana amene matithandizira madinali mwathumu, brother athu, vice chairperson Mai Jesse Namanja, malo mwa Dr. Janet Banda, omwe ali kuntchito zina zosiyanasiyana kunja kwa dziko lino. Ife tonse amene tili m'maudindo a Divine Mercy madinali mosiyanasiyana komanso m'maparishi, ndife tonse mamembala a Divine Mercy, ndife tonse a Khristu amene tabwera ku nsembe ya misa tsiku la lero. Mwaswera bwanji pa nthawi ino? Poyambirira mogwirizana ndi a vice chairperson Mai Jesse Namanja, afika cheno ife tifuna tithokoze ambuye Archiepiscopi George Desmond Tambala chifukwa cha mtima wawo oleza komanso otilola kuti tigwiritse ntchito cathedral yawo ino tsiku la lero, pamene mpingo wa chikatolika dziko lonse lapansi pano ukupanga chaka ichi chachikulu cholemekeza mtanda woyera wa ambuye Yesu. Ngakhale atanganidwa ndi zinthu zina zosiyanasiyana, anaonabe kuti nchofunikira kwambiri kuti amene ali nthumwi yawo kunoko ku Archdiocese ya Lilongwe asogolere mwambowu, ndipo inu mwavomera ndi kukhala nafe, tikutinso zikomo kwambiri. Mukatithokozera kwa ambuye chifukwa cha chidwi chimene ali nacho mu utumiki umene wa chifundo cha ambuye Mulungu, komanso chilimbikiso chimene amatipatsa ifeyo ngati amene tikutsatira za chifundo cha ambuye Mulungu. Komanso kachiwiri ndifuna ndithokoze inuyo kunoko ngati bambo mfumu amenenso mukuyang'anira parishino ya Maula molumikizana ndi ambuye. Ndikudziwa kuti mmazinena kuti ndino administrator, chati chino ndi cha ambuye. Ndikuthokozeni chifukwa cha chidwi chimene munali nacho kuyambira nthawi imene timakonzekera zinthu zosiyanasiyana kuti ndondomeko yoyambira dzulo mpaka na lero zonse ziyende bwino. Izinso tikuti zikomo kwambiri, ndipo mutithokozera kwa executive committee ya Maula parish onse amene athandizira munjira zosiyanasiyana kuti zinthu ziyende bwino, kuti ifeyo a Divine Mercy tikuti zikomo kwambiri. Ndifuna ndithokoze ansembe osiyanasiyana amene titapempha kuti atithandize ndi maphunziro osiyanasiyana kuyambira dzulo ndi lero atithandizira, ndipo amodzi mwa iwo ndi Bambo Joseph Kimu omwe tili nawo pompano, ndi ansembe ena amene sili nawo pompano, Bambo Francis Damaseke komanso Bambo Maxwell Kubalasa. Tiye nonse watu kuyambireni m'manja. Bambo Joseph Kimu ndi ansembe ena nonsenu amene takuthokozani, ifeyo tikuti zikomo kwambiri chifukwa mwaonesanso chidwi chapadera chofuna kuti ifeyo a Khristu tizame koposa ndi za mtanda wa ambuye Yesu molumikizana ndi moyo wathu.
ndipo tikatenga samale ya zonse kuyambira dzulo ndi lero, chimodzi chimene tikuyenera kuchisunga ndi chakuti mavuto athu onse akalumikizana ndi mavuto a Ambuye Yesu, ife ululu uzichepa. Chifukwa Ambuye Yesu azatitengera mavuto athu onse amene anakumana nawo pa mtanda ndi kutithandiza ife kuti moyo wathu uzikhala kupitirirabe pozamisa chikhulupiriro chathu mwa Ambuye Mulungu. Ndeti kuti zikoma kwambiri zimene anena Avika Jeno zonena kuti tsiku limodzi ma hours ochepa 1 hour ndiyo sakwanira, tikuyenera kuti tizakuyitaneni mwapadera kangati ukachebere kapena kumalo kwina ndi kukhala mwina masiku 2 atatu ngati mbindikiro mukutizamisa zokhuzana ndi mtanda wa Ambuye Yesu kapena topic ina iliyonse imene tingathe kupemphani. Zimenezi ndi executive tikhala pansi tikaziona tsogolo muno mapulogalamu tizakupasani, chifukwa ife tikuthokoza kwambiri pa zonse zimene mwatichitira. Ndifuna ndithokozenso ansembe ena amene kuyambira dzulo ndi lero amene tinapempha kuti tikhale nawo pamwambo wolapisa sakramenti la kulapa, ndipo tinali ndi ansembe osiyanasiyana, ena mwa iwo ndi amene tikadali nawo konkuno, bambo Chizule komanso bambo Richard Mthana. Bambo Richard Mthana kuchokera komwe ku Ludzi Parish anabwera kuti atithandizire, komanso bambo Fred amene sitili nawo konkuno, bambo Fred Akomboni Missionaries amene amapezeka ku Nsamba Parish anabweranso kuti kutithandizira. Onsewa tikuwathokoza chifukwa cha nthawi yawo imene anapereka kuti athandize kupereka sakramenti la kulapa komanso kuthandizira mu zinthu zosiyanasiyana zimene zachitika dzulo ndi lero. Choncho ansembe anzanga ndikuti zikoma kwambiri chifukwa cha thandizo limene mwationetsa komanso mwatipasa. Mwapadera ndithokoze masisteri amene munapemphedwa kuti kumadinaleko muzitithandizira komanso kuthandiza akhristu anzathu mu bungwe limeneli la Divine Mercy. Nonsenu amene mwabwera ndi nonse amene simunabwere, ineyo ndikuti zikoma kwambiri chifukwa cha utumiki wanu komanso ntchito yosiyanasiyana imene mmayigwira. Ndipo ambiri mwa inu tikakhala kuti takuyitanani pa misonkhano ya ku diocese mumabwera kuzakhala nafe ndikutiuza ziwiri zitatu zimene zikuchitika ku madinaleko. Ndithokozenso ma chairpersons onse a madinale ndi ma executive committee anu onse chifukwa cha ntchito yabwino imene mukuyigwira mu madinalemo. Mayi Jesse Nemanja ndi executive committee anu yonse, a chair a evangelization, a chair a liturgy, ndife tonse amene tinali kuthamanga kuti mwambo uyende bwino. Kwa ine ndikuthokoza ndi kupempha zaulere za Ambuye Mulungu kuti zikhale nanu nthawi zonse ndi kusogolerani pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Ndisayiwalire kwaya imene atimbirira tsiku la lero, osakhala chifukwa kuti kuchokera ku area 30 ku National Police Headquarters, koma nokha mwazionera ndi kuzimvera nokha eti. Tente aombereni m'manja. Anauzidwa nthawi yochepa apanga practice masiku ochepa, koma mwatimbira bwino tikuti zikoma kwambiri. Mulungu apitize kudalisani kuti mupitize kufalisa uthenga wabwino wa chipulumutso kwa anthu osiyanasiyana. Inu nonse amene munabwera ku nsembe ya misa siku la lero yolemekeza mtanda woyera wa Ambuye Yesu tikuti zikomo. Inu nonse amene mwapereka mphatso zosiyanasiyana kwa nsembe komanso kwa Ambuye tikuti zikoma kwambiri. Mulungu odziwa kudalisa adalise kuzonse zimene niwo munachosa kuti muzipereke ngati nsembe ndi zinthu zosiyanasiyana zimene mwazipereka pa masiku amenewa. Chimene ndinganene ndi chakuti tonse amene tabwera ku nsembe ya misa siku la lero komanso takhala nawo pa miyambo yosiyanasiyana dzulo, Mulungu atidalisa mwa njira yapadera, sitibwerera chabe. Mulungu apitize kutiyang'anira kutilimbikitsa pa mavuto amene timakumana nawo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo pamene tikubwerera tibwerere bwinobwino mwa Ambuye ndi kukafikanso mmakwathu nthawi yoyenerera. Pano ndipemphe Avika Jeno wathu kuti atiyankhule. Maulemu akhale m'malo mwake. Inenso mawu anga m'malo mwa Ambuye ake Episcopi andituma kuno, Ambuye George Tambala, ndikuthokoza. Ambuye akuthokoza kwambiri poyamba ino achapuleni Divine Mercy abambo Likhucha pamodzi ndi madinale chapuleni komanso masista mlangizi amene magwira ntchito limodzi kusamala akhristu amenewa. Ambuye akudziwa kukula kwa ntchito imene muli nayo chifukwa nonsenu muli ndi maudindo osiyanasiyana m'maparishi mwanu komanso m'ma-communities, koma kuti mmapeza nthawi yakuti musamala akhristuwa. Ambuye akuthokoza komanso akukumbutsani kuti ntchito anakupatsani
iwowo chifukwa iwowo ngati episcopi ndiye mwina akoyang'anira Khristu nali yese machita simuno koma amakupatsani udindo umeneyo kuti muthandize m'malo mwawo. Chifukwa pamene akuthokoza akupitirizanso kulimbikitsani kuti mupitirize kugwira ntchito imeneyi modzipereka komanso molumikizana nawo. Mupitirize kumalumikizana ndi ambuye episcopi ndi maofesi awo ena onse kuti ntchito iziyenda bwino popeza kuti mudayosisi mwathu muno zonse timafuna kuti ziyendera pachani kodi limodzi eti mpingo ndife tonse ndi ambuye akutsindika ndithu kuti pitirizani kulumikizana ndi atsogoleri anzanu ndi atumiki anzanu maofesi osiyanasiyana kuti ntchito ziyenda bwino. Ambuye akuthokozanso mwapadera anthu amene munawayitana ansembe kuti athandize kupereka maphunzitso. Abambo Kimu amene muli pano komanso abambo Kubalasa amene palibe ndi abambo Damaseke ansembe amene anabwera kuno kuyambira dzulo. Zikomo kwambiri pobwera kuno kudzapereka maphunziro amenewa. Ambuye akudziwanso kuti nanunso muli ndi ntchito zotangwanitsa koma kuti munavomera kuti nakumenekuku zikomo kwambiri. Ndipo musalekeze pomwepa monga tikukambira pano komanso monga abayenda kuwuzani kale m'malaliko muja. Ambuye akufunitsitsa kuti maphunziro a ekleziya kaya katekisimu ndi maphunziro ena onse mu dayosisi muno azipita patsogolo. Ndiye inuyo ansembe amene munapemphedwa zikomo kwambiri kuti munabwera ulendo winanso akadzakupemphani mudzabwere kudzathandiza maphunziro amenewa. Komanso ambuye akuthokoza inunso abungwe la Divine Mercy ndi akhristu nonse amene mwasonkhana pano kuyambira dzulo. Mwanena kale ambuye akudziwa za utumiki wanu komanso apitiriza kulimbikitsani pamodzi ndi mabungwe ena onse. Ambuye akukulimbikitsanso ni kuti mupitirize kumvetsa makamaka za cholinga cha utumiki wanu. Mudziona kuti ntchito yanu yayikulu ndiyoti muzipemphera kupemphera chipulumutso cha dziko lonse lapansi komanso muziwunikira ena kuwaphunzitsa kuti nawonso athe kumvetsa utumiki umenewu. N'chifukwa chake chonde pitirizani makamaka kumvera upangiri wa machapuleni anu komanso ma sister advisors anu ndi atsogoleri onse ampingo kuti ntchito imeneyi iziyenda bwino. Musayiwale kuti inuyo muli mu gulu ngati limeneli osati kuti muchite pozezi ndi kutsekereza ena iyayi komanso kuti information mukhale nayo nokha. Ndi choncho ngati ayi ndinu atumiki. N'chifukwa chake mwezi wa mawa wakutoba tipanga zibalitso eti pano tikupanga chani pano? Tupanga chani pano? Baibulo. Mwezi wa mawa chibalitso ndi kuti tufuna kuti dziko lonse lapansi lipulumuke komanso kuti Khristu aliyense amvetse kuti ni mtumiki. Ndi inuyo munasankha kukhala gulu la Divine Mercy osati kuti mungopulumuka nokha iyayi koma kuti dziko lonse lidani kodi limukonde. Ambuye afuna kuti mumvetse ndithu utumiki umenewu komanso makamaka mufikirenso ena muthandize ena. Malangizo kwa ambuye nkuna kuti mupitirize kulumikizananso ndi ena kudzera mwa chapuleni anu komanso ndi atsogoleri ena mukamayenda mapalishi kaya mupita ku madinale osangopita chipitepite sichoncho mmene kuti mupereke chani kodi mauthenga ndi kupempha chilolezo kuti zonse ziyende mwa chani kodi mwadongosolo. Chifuna kuti ife ndife mpingo tonse pamodzi ndipo limene lina limodzi. Ndiye pitirizani ndithu kukhala olukana ndi kulimbikitsana makamaka kupereka mauthenga moyenerera kuti ziyende bwinobwino. Kenako mawu ena achilimbikitso ndi agulu anzanga pano pa Maula parish nangasine ndine wapano eti ndindengepo mwayi chifukwa timakumana atumiki inuyo a diocese mudziwe kuti atumiki apano pa Maula amene ndimakhala nawo ndatumiki amphamvu ambe chitsanzo chabwino. Mwezi uliwonse pano kwa matha mwezi chisanu cha mwezi timakhala ndi chani mapemphero kupembedza usiku wonse amagona chali chimwe oti alonda timachita holiday tsiku limene lokuti iwo akhale pano kugwira ntchito. Ndiye ndikufuna ndathokoze mwapadera komanso ndalimbikitse kuti apitirize utumiki umene chifukwa iwowo akhala ngati anka komanso kuthandizani pano eti kozera zonse bwinobwino. Komanso ndi imeneyi ndipereke challenge kupalishi yathu ya Maula. Maona kuti ambuye ananena kuti amalemu kuti muzibwera pano kumapemphera molomopita kuchani ku Rwanda. Ya ndiye muona kuti papalishi pano ndikamanena kuti tikusowa kuchita improve ma facilities khaneke nditi ndi imene eti chifukwa pano pa ndi Pilgrim Center ndi one of the malo amene timayenera kuchita kumapemphero pachichewa kaya Pilgrim Center nchani kodi
maloyera eti maula ndi maloyera chifukwa cha ukathedral uno komanso tulankhulira pano ena timangobwera ngati ukangosera pano koma awa ndi maloyera chifukwa malo awa ndi relic ndi malo owerengera amene John Paulo oyera anawerengapo analikapo mawu a Mulungu chaka chingati chimene cha 19 chani komanso kuti masunga guwa imene lelikinso pane anachitako misa tilimodzi eti chali chinonso tikuyika Ambuye amene adakupatsani malangizo amenewo tili ndi monumentinso apo ya Mayi Maria tili ndi goloto lathunso la madalitsoso choncho malo ano ndi malo oyera kwambiri. Amaula anzanga tikuyenera kuti tisamale malo amenewa komanso tigwire ntchito kutukula malo atiwo kodi amenewa. Tapempha kuna kuti muzichita misonkhano ngati imeneyi masiku angati kodi ambiri osangoti 1 night monga mwachitira. Ndiye so pano malo abwino ogona anthu achabwino muzikezera muno chalichi komanso mwina panjapo mahostelo makalasi kuti maphunziro ziyenda chani kodi ndiye ndikulankhula zimezi kuti amaula amve magalasi amve amayi ndawo amve amayi chawo ndiye nonse muli muno kuti mumve kuti tikwene kuthamangathamanga malo pogwira ntchito osagona tulo kuti malo ano akhaledi chani kodi oyenerera kukhala center yoti zichita hodi misonkhano ikuluikulu. Ndikukambanso izidala kuti iniyo mutipempherera Divine Mercy ya diocese tumvana eti maproject amene angatheka pa ifeto kangati ndiye mutipempherere mapemphero ano chaka chino mukapemphera mupempherenso mayi wanu Maula Cathedral eti kuti mukamabwera muzipeza malo takasuka ndi zina zonse ndi amenewa ndifuna zabwino zonse ambe akudalitseni zikomo. Ambuye akhale nanu akudalitseni mungamphamvu zonse Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Katumikeni Ambuye ndi moyo wanu. Hymn number 25. ukunso ndiye kumaliza kwa mwambo wa nsembe ya misa imene imatifika kuchokera kuno ku Maula Cathedral. Mwambo wa nsembe ya misa yolemekeza mtanda amene anatsogolera mwambo wa nsembe ya misa imene ndafika jeno Bambo Vincent Makhwawa. Mawu oyamba anachokera m'buku la Numeri 21 ndime 4 mpaka na 9. Mawu achiwiri anachokera mkalata ya Paulo oyera kwa Filipi 2 ndime 6 mpaka na 11. Mawu amthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Yohane oyera, Yohane 3 ndime 13 mpaka na 17. Kwaya imene inatsogolera pa mwambo wa nsembe ya misa imene ndi a St. Genesius Choir kuchokera ku Area 30. Kuchokera kuno ku Maula Cathedral munali ndine Edwin Stima